Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Аслӑ пресс-конференци кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртрӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата чикӗ леш енчен килнӗ 2000 яхӑн журналист хутшӑнчӗ унта. Вӗсен йышӗнче наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те. Тӗлпулу 4 сехет те 18 минут пычӗ. Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Паллах, кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах та 1895 ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа пӗрисем яланхи пекех халӑх тумӗпе килнӗ, теприсем ятарлӑ плакатсем хатӗрленӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем чӑн малтан наци проекчӗсем пирки, сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ, вӗрентӳри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтрӗҫ. Чикӗ леш енчи лару-тӑрӑва, тӗнчери хутшӑнусене те тӗплӗн тӗпчерӗҫ журналистсем.